abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ dơ̆ng kơ tơlơi pơhing. Anai lĕ jing lơ 11 mĕt wa ah, kơ tơlơi mơguah anai. Kơmơi tơm biă mơnit mông anai kiăng thâo yua dah kơmơi ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih, lu tring, lu kwar kơ bruă mă. Laih dơ̆ng ƀu thâo krăn ôh, lĕ mưč mač pơñik ñak mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ lĕ tlô, tăp năng djai čư̆ čan, tăp năng djai čar sih, djai tơlơi čar, čar anai. Hiư̆m pă tơ ñu lĕ, ñu lĕ tơgơ̆ mlŭk, ƀu thâo phô anai yơh, lĕ đuaĭ čar djai čar arăng. Tui anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ră anai, tơm rơbăn, tơm rơbâo kơ mơnuih. Tơlơi đuaĭ hyu, yua kơ kơbiă mơ̆ng tơlơi kơnap. Yua ih thâo laih, tơlơi hơdip mơnuih ta mĕt wa ayŏng adơi ah. Ta ƀu huĭ ôh kơ tơlơi djai. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi rơpa. Ta huĭ kơ tơlơi kơnap. Anŭn yơh ta đu yua mă bruă arăng. Anŭn yơh ta krŭ kơ bruă lŏn čar. Ih thâo bruă lŏn čar, hmâo tơlơi mơak ôh. Yua hmâo tơlơi mơak ih dơ̆ng anai kah abih bang bruă ih kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi ih pơhiăp, tơlơi ih rơglê, tơlơi ih mưč mač, tơlơi ih pơmĭn kơ lĕ ană ƀiă ih pô, ih ƀă ană brơi kơ lĕ. Yua mơ̆ ih ƀă ană brơi kơ lĕ. Tơdah ih sa čô mơnuih rơgơi ayŏng adơi mĕt wa ah. Tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ kâo yua kâo pơhiăp abih bang, kâo hiăp đa số thành phần ƀing pơthâo hluh, ƀing mlŭk, ƀing tŭ mă bruă kơnuk Yuan anai ñu pơhiăp anŭn. Kâo ruai ƀing anŭn đĭ, ƀing mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta Việt Nam đĭ hmâo lu mơnuih rơgơi. Samơ̆ lĕ kơ ƀu khĭn ngă ôh. Yua hơget, yua dah kơ pơbiă kăm ñu jơlan ôh. Yua anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yua tơlơi anŭn lĕ mơi ču lông kơ abih bang mĕt wa ih ƀuôn sang. Anŭn anai tơlơi ñu pơhiăp anai kơmơi mơđung hăng tơlơi ñu yap lịch sử người Tây Nguyên trước 55. Ƀu djơ̆ phrâo anai mĕt wa, hlâo hlâo kơ anŭn laih. Hình ảnh về người tị nạn, người Tây Nguyên sang Campuchia. Laih dơ̆ng năm 1979, hàng trăm hàng nghìn người, thậm chí có thể hàng triệu người đã chạy trốn khỏi địa ngục trần gian đối với Cộng sản Cộng hòa ngày xưa. Anŭn tơlơi anai, thông qua nghị quyết, ñu yua tơlơi pơhiăp kơ čar Mi, brơi anŭn tuyên ngôn độc lập anai ñu thâo, ta thâo ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi mơthưr kơ lĕ kơ abih bang phung djuai mơnuih, brơi hăng tơlơi rơđăp năng, laih dơ̆ng kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ñu lĕ thông qua các chính phủ, ñu yua các chính phủ và các tổ chức phi chính phủ và thậm chí cả những người dân làng bình thường, một số người trong số họ đã vận động giúp đỡ những người tị nạn khắp nơi trên thế giới. Anŭn ñu ruai ƀing tổ chức anai, anai arăng sem lăng. Abih bang ƀing rơgơi, ƀing rơgơi čar kơnuk kơna. Arăng ƀuh tui ƀơi anih kơ anih tring Đông Nam Á. Mrô sa mơ̆ng anih Campuchia tơlơi ñu yua rơnŭk Khmer Đỏ đưm đă hlâo adih hmâo tơlơi rŭng tơbiă mơ̆ng Cộng sản ñu mčŭt. Laih dơ̆ng truh kơ ană ƀuôn sang Đêga tơlơi đưm đă hlâo adih ta ƀu thâo kiăng lŏn čar. Yă ta lĕ kơnơ̆ng ta hơdip čar tring anai nao čar tring adih. Hơdip tring adih nao čar anai đôč, ta hơdip kơ tơlơi phi ƀơ̆ng đôč mĕt wa. Ta ƀu djơ̆ tơlơi rơnŭk ta anai ôh ngă hma. Đưm đĭ ơi yă đưm đă hlâo adih ƀuh. Ta ngă hma ta hmâo djă dlê ôh. Dah kơ dlê anai lĕ anŭn ih hmư̆ anai ñu ƀing rơnŭk Jrai hơnai ñu lĕ kơ tam lŭk anai ñu lĕ. Lŏn ala čư̆ čan ta čroh noh adih, hlô mơnơ̆ng ta lu jor mĕt wa. Ih dŏ ƀơi anŭn lĕ, ih ƀu djơ̆ ngă sang mơsĕ hăng anai ôh. Ñu hmâo pôl, pôl ñu. Ih nao adih ih ngă 3 thŭn, ih đuaĭ plơi mơkŏn ih ngă prih dơ̆ng. Ih nao tring adih dlê, adih dlê ƀơi hiam đa ih đuaĭ tring adih dlê adih dơ̆ng, ih ngă 3 thŭn đa ih đuaĭ hĭ. Hyu djăp wanh kuanh mơ̆ng lŏn čar ta hơdip mơ̆ng dlê tlâo anai yơh. Tui anŭn tơlơi hơdip ơi yă mĕt wa, khŏm tuan ta đưm đă adih, lă ră hlâo adih mĕt wa. Tơ Yuan trŭn ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Rơnŭk Yuan, ñu yua hlơi Yuan thâo tŭ trŭn ta hlâo, rơnŭk Bảo Đại. Tŭ hăng ta anai. Ñu tŭ hăng ta lĕ ñu brơi ta tơlơi dưi. Ta kiăng krê ta pô, wai lăng ta pô mơ̆n. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo gián điệp tơ ñu tŭ hăng ta mơ̆n ñu kiăng lŏm ñu ƀu dưi ôh. Samơ̆ ñu pơmĭn lĕ ƀu brư̆ ñu lŏm tơ ñu či lŏm mơ̆n, samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ta hmâo tơlơi dưi. Ñu thâo ƀu hmâo găn ta ngă hma, ñu kơt ôh. Ñu djru. Laih dơ̆ng yua ta rơnŭk hlâo kơ anŭn lĕ ta hmâo Prăng. Tŭ mbĭt kơ tơlơi ta pui ƀơ̆ng Mi lĕ ñu, đang kơ hmâo lĕ mbĭt tơ ñu. Anŭn ñu thâo wai lăng thâo, ñu thâo lu gŭ mơ̆ ta jing pơphun lŏn ala ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ñu lĕ anai. Trong nhiều thế kỷ, đất nước Việt Nam trong đó người Tây Nguyên bản địa thành lập như là một đất nước tự trị. Yua anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan plơi pla ta, ơi yă đưm đă hlâo dih kơ tơlơi ta thành lập, kơ tơlơi mă bruă tơkĕ kri kual. Ta hmâo ling kahan ta mơ̆n. Yua anŭn hmâo ling kahan anŭn lĕ abih bang bruă hơdră anŭn tơ kâo pô kâo thâo ƀuh met wa kâo kơnơ̆ng mă tài liệu mơdah ră ruai kơ lĕ kơ tơlơi ơi yă met wa khŏm tuan ta brơi đôč. Mơ̆ng čar ñu kơ brơi kơ tơlơi hơdră tơlơi krŭ anai. Anŭn arăng tơña lĕ dah tŭm pŏk hla gru biă tơlơi krŭ đưm dih. Anŭn tơlơi krŭ đưm dih, ayŏng adơi met wa ñu hmâo dua tlâo. Ha sa lĕ, sem gru, ñu iâu pơtŭ hăng lŏn tơbang. Laih dơ̆ng ñu hmâo tlâo mơ̆ kơdrăč. Kơ ñu hăm riah, ñu iâu ba sŏk kơ tơlơi phun kruč kruč anŭn. Laih sem gru anŭn. Laih dơ̆ng sem gru kŏ rơman. Laih rơnŭk ba yơh ka sem gru ƀai ñu, sem gru, ih ƀuh sem gru kơ tơlơi ơi mơtuôt, anai ñu ta ih lăng tơlơi video ih ƀuh yơh, ñu hmâo čuh sar tŭ. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo plian tơbang mơ̆n, hmâo kơdrăč. Hmâo brŏk kơdrăč ñu anŭn. Anŭn. Pơ sem gru ƀai, ayŏng adơi ƀôn sang tơña kơ bruă tơlơi lŏn ala Dêga arăng tŭ ư mbĭt ta. Tui hăng sem gru lĕ, ta ƀuh lĕ ayŏng adơi met wa sem gru kơ tơlơi kŏ rơman. Kŏ rơman lĕ sem gru kơ, sem gru lĕ kŏ rơman arăng Yuan pia tượng trưng. Brơi djru kơ mơnuih ƀôn sang đa tŭ, đa nao, đăm pua, lua pơnah, đa nao pui ƀơ̆ng kring dih, kring anai. Anai đa lĕ kring hlâo dih, hlâo dih lĕ kring anai, ñu čar, čar dih čar anai. Hlâo ta đa nao sĭ pua, ơi yă đưm đă hlâo dih lĕ. Hyu duah ƀơ̆ng huă lĕ, yua hăng tơlơi rơman mơ̆ hyu. Nao đa Campuchia, đa Lào, đa Thái Lan, lu ta hyu kring. Yua hăng rơman. Anŭn yơh tơlơi Prăng ñu ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ñu mă khẩu hiệu anai yơh, pơala pơ ană ƀôn sang ta jing hmâo lŏn čar, lĕ arăng yap jing rơman anai jing khẩu hiệu kơ djru kơ mơnuih ƀôn sang, kơ tơlơi pơkiăng mơnơ̆ng mơnuă, yua đăm pua, yua đăm pua lua pơnah đa, anai dih pơkiăng hăng rơman anai yơh, hyu. Anŭn ƀu pă. Anŭn arăng tơ yua anai jing sem gru kŏ rơman. Pơ đa hmâo tơña pơ sem gru ơi mơthom lĕ. Ñu ur thun pô sa, laih hmâo sem gru kơ tơlơi. Na, hăng gah, laih dơ̆ng hăng gĕt ia. Kiao pơkăl hiư̆m anŭn, anŭn sem gru hiư̆m pă anŭn lĕ. Anŭn kơ djơ̆ mă arăng lui. Anŭn kơ mơi ruă ruai kơ đĭ dơ̆ng, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Sem gru anai lĕ Yuan pia khẩu hiệu. Nhà thờ. Tơm brơi ta thâo. Yua dah lĕ sem gru abih bang bruă ƀu hmâo soh ôh. Ngă sem gru khẩu hiệu mơ̆ tui sang kâo, kâo ngă khẩu hiệu sang kâo mơ̆n, anai yơh. Laih sang dih ngă khẩu hiệu sang dih mơ̆n. Yua tơlơi anŭn yơh kơ abih bang bruă hơdră, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta ră anai dŏ huĭ kơ sem gru, dŏ rŭng kơ tơpul. Brơi ta ih anăm rŭng ôh. Tơlơi krŭ lĕ bruă krŭ, lĕ sem gru lĕ sem gru yơh. Ih lăng tơlơi čar Mi hă anai, sem gru lŏn čar ñu mơ̆n dih, hăng sem gru tiểu bang. Sem gru tiểu bang, ñu pha ria, hăng sem gru kơ tơpul sang hră, anŭn yơh. Anŭn ñu pha ria, pha ria, tơdah ta kiaŏ tơ sem gru, ta ƀu thâo hluh mơ̆ng tơlơi sem gru anai ta rŭng ƀu pô lu yơh. Kơ ta rŭng ta pơñik dơ̆ng ta pô. Đa lĕ hiư̆m lĕ phrâo nao mă thun 2001 lĕ ngă sem gru mơ̆ ñu. Đa nao thun 2002 lĕ ngă sem gru mơ̆. Pơ hiư̆m ƀai sem gru ƀơi ƀôn sang Dêga ta, yua ta anăm, ană ƀôn sang ta anăm čuh. Sem gru lĕ arăng ngă pia khẩu hiệu kơ. Pơ sem gru lŏn čar ñu pha ria, sem gru sang jơnum. Sem gru sang hră ñu pha ria, sem gru lŏn čar. Anŭn mơ̆n wa. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi mơ̆ng đung, abih tơlơi ană tring. Brơi ta pơñen. Yua anŭn arăng tui duah tui sem, ră anai lĕ arăng pŏk kơ lĕ tuyên ngôn độc lập kơ bruă rĭm čô pul Yuan ñu brơi hmâo tơlơi hơdip. Lĕ hmâo tơlơi hơdip ƀu djơ̆ ôh, hmâo tơlơi hơdip lĕ ih tui tơgŭ lŏn čar arăng ih kiăng hăng ngă mă tơlơi yua anŭn tơlơi hơdip kơ ih pô hmâo. Ih khŏm lŏ gŭ pô phŭn lŏn ala. Anŭn yơh met wa. Kơ anŭn anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai sa tơlơi yôm phăn, ƀing tơpul mă bruă čar tač rơngiao arăng mơdah kơ lĕ tŭm tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta tŭm rơbâo tŭm tŭ thun laih. Kơ tơlơi kơnăp tap lu yua kơ tơlơi lŏn ala ană čar kơmăt ta ƀu thâo hluh ôh. Laih dơ̆ng ta kơmpŭ đe kơtuai, ta lui sang anŏ lui plơi pla pơdjai kơnung djuai ta dơ̆ng. Mơ̆ng arăng lĕ git ta pơdjai amĭ, ta pơdjai ama, pơdjai ayŏng, pơdjai adơi. Ta ƀu thâo krăn ôh ta pô hlơi tơ jing. Anŭn mĕt wa, anŭn mông anai mơ̆ng ñu pơđăp dơ̆ng, arăng sa pơrơđah brơi kơ ta lu hloh dơ̆ng brơi kơ rĭm čô ană mơ̆n, ană čô ta brơi ñu thâo ƀuh tui hơdră. Kơ tơlơi mĕt wa khua mơduôn tui kơ mơi pô, lĕ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ ră anai dŏ pơkơdơ̆ng bruă. Hăng tơlơi đaŏ, đa lĕ nao hăng bruă, nao pơmĭn ôh lĕ tơlơi đaŏ lĕ ñu nao hrŏm bruă hăng kơđi čar. Bruă tơlơi đaŏ, bruă đaŏ kơđi čar lĕ bruă kơđi čar, thâo hlŏng anŭn mĕt wa hŏ. Anăm čruk čơlĕt ôh. Yua anŭn tơlơi đaŏ lĕ ñu arăng pơkra bruă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ ñu nao, ñu nao kơñăm kiăng ñu hmâo tŏng lĕ ñu. Arăng tŭ ơm arăng, mơ̆ng ih tŭ arăng tŭ ơm bĭt pih pang lŏn ba lĕ tŭ ơ lĕ anŭn. Mơ̆ng anŭn arăng pŏk ñu, ta ñu yap tŏng lĕ ñu yơh. Pơ ta ƀôn sang Dêga ta anŭn mơ̆ng krăn bĭt leh, ta lĕ kiă kriê lŏn čar pô ñu pă mơ̆ng anŭn arăng kah ruah mơnuih. Brơi ană ƀôn sang tŭ ơm bĭt kơ tơlơi kiă kriê kual hơjăn mơ̆ng anŭn lĕ wai lăng. Pô hlơi djă bruă tring anai, bruă hlơi bruă tring adih. Mơsĕ anŭn jing ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, hiư̆m pă ta hmâo tơlơi dưi Yuan pă hră lĕ. Yuan pă hră anŭn bruă kơ ñu. Samơ̆ djơ̆ hrơi anai yua pŏk lĕ, hiư̆m pă. Arăng yua pơdai, arăng lui phara, rŏk lui phara, arăng pơdai lĕ arăng thâo lui hrŏm mơ̆ng rŏk ôh. Anŭn brơi ih thâo hluh anŭn mĕt wa. Bơni ayŏng adơi mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Krăp rơmông brơi ană ƀôn sang ta, hăng čang rơmang rŭt rơgơn, čang čai mơ̆ng mơnit anai arăng tơma bruă. Kơkuh bơni ta ƀă lŏn ala.